Nyob zoo ib tsoom mloog sawv daws, kuv zoo siab ntau hnub no kuj yog muaj caij nyoog zoo thiab ho tau rov qab los mus ntsib nej sawv daws. Es yog li ntawd hnub no kuv kuj npaj tau ib zaj neej neeg txaus txaus ntshai tas zog thiab yuav coj los mus tham pub rau peb sawv daws tau mloog ua kev lom zem dua ntxiv. Es zaj no kuj yog muab tuaj ntawm ib tug txiv tsev nyob rau sab Las Tsis Cog nrad, nws kuj muab zaj no sau tuaj kom kuv ho pab muab coj los mus tham pub rau peb sawv daws tau mloog ua kev lom zem dua thiab. Zaj no kuj yog ib zaj tham txog txoj kev npam kev khaum, yuav coj los mus tham rau peb tau mloog vim txaus txaus ntshai tas zog li. Xws li cov tham dab neeg los yog neej neeg tham txog txoj kev npam kev khaum ntawd kuv kuj tham ntau ntau zaj kawg lawm thiab, tab sis zaj no los kuj yog ib zaj hais txog txoj kev npam kev khaum uas yuav los mus tham txog tib neeg lub siab phem siab lim hiam los yog tham txog txoj kev npam kev khaum uas koj mus ntxias luag nyiaj noj los yog koj twb tsis hlub luag tab sis koj ho mus ntxias luag nyiaj noj. Qhov no nws yog ib txoj kev npam kev khaum loj tas zaj tas zog li. Es ua ntej kuv yuav tham zaj no, kuj yuav thov coj caw cov niam cov txiv tsoom phooj cov ywg txhua leej txhua tus ho ua lub siab ntuj ntev soj qab los nrog kuv mloog zaj no thaum pib kom txog thaum xaus seb nws ho yuav txaus ntshai npaum li cas ntxiv. Thiab tsis tas li ntawd kuv yuav muab tham sawv cev li uas kuv yog tus phooj ywg nyob rau sab Las Tsis Cog nrad. Kuv yuav tham sawv cev li kuv yog nws, sawv daws mloog los thiaj yuav tsis nkag siab mus rau lwm yam thiab. Thiab tsis tas li ntawd kuv yuav tsis tham txog lub zos nyob rau sawv daws los kuj thov zam txim ntau ntau thiab na cov phooj ywg txhua leej txhua tus. Yeej vim hais tias muaj ib txhia los lawv kuj puav leej tseem nyob tib si, yog li ntawd kuv yuav tsis tham txog lub zos nyob rau sawv daws los thov zam txim ntau ntau. Mas zaj no kuj yog muaj thiab tshwm sim nyob rau xyoo 2013 yuav nkag rau 2014 ntawd xwb. Nyuam qhuav yog tsis ntev pes tsawg los no thiab xwb. Lub sij hawm ntawd kuv niam thiab kuv txiv peb kuj tseem nyob rau sab Xeev Khuam pem. Ces lub sij hawm thaum ntawd mas kuv muaj hnub nyoog thaj tsam kab tias ntob plaws hluas, kab tias ntshe lub sij hawm ntawd kuv muaj hnub nyoog thaj tsam li ntawm 16 xyoo yuav nkag rau 17 xyoo ntawd xwb lauj. Ces kuv niam thiab kuv txiv lawv nkawd mas kuj yug peb muaj ob peb leeg tub nkaus thiab, cov ntxhais los kuj muaj txog ob peb leeg. Lub sij hawm ntawd mas kuv yeej tsis kam kawm ntawv lawm thiab, vim hais tias kuv los kawm ntawv niag tsis keej pes tsawg thiab, ces kuv txawm hais rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais tias kuv kawm ntawv tsis keej thiab ces ntshe kuv yuav tsis kawm ntawv, kuv tawm los pab kuv niam thiab kuv txiv nkawd ua noj ua haus xwb. Es kuv tawm los ces kuv los mus nrhiav poj niam yuav, yog hais tias ho muaj tej tug kuv nyiam ces kuv yuav poj niam, ces kuv mam los pab kuv niam kuv txiv nkawd. Es cia cov hlob los mus rau cov yau los kawm ntawv, yog lawv kawm keej ces cia lawv kawm, es kuv tsis kawm lawm. Ces thaum ntawd kuv niam thiab kuv txiv nkawd txawm hais rau kuv hais tias, me tub, yog hais tias koj ho kawm txog mos xij mos hab no lawm, koj ho tias koj tsis kawm no los kav liam thiab, vim tias wb los laus lawm khwv tsis tau noj thiab ces koj tawm los mus yuav poj niam pab wb. Ces thaum ntawd kuv cia li ua ib siab tawm ntawv lawm, kuv cia li tsis kawm ntawv lawm lub sij hawm ntawd. Ces kuj yog nyob nyob tau ib nyuag xyoo tom qab no, kuv kuj mus tham tau kuv ib tug hluas nkauj nyob rau lub zos ntawm peb ntawd los mus rau tom kuv tus hluas nkauj ntawd lub zos mas kuj tsis deb heev thiab, mus tsheb cav mus ces yeej yog mus li ntawm 10 tawm nas this kuj mus txog ntawm kuv tus hluas nkauj lawv lub zos lawm thiab. Ces kuv txawm mus tham tham kuv tus hluas nkauj ntawd lauj, ces kuv txawm hais rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais tias, kuv tham tau tus hluas nkauj ntawd kuv kuj nyiam nyiam kawg thiab, yog tias kuv niam thiab kuv txiv nkawd kam no ces noj peb caug tag nrho ces kuv yuav kuv tus hluas nkauj ntawd. Ces thaum ntawd kuv niam thiab kuv txiv nkawd kuj txawm hais rau kuv tias, nyob ntawm koj xwb os me tub, es yog hais tias koj tham es koj ho nyiam no los koj yuav los kuv txiv koj txiv wb yeej kam, tab sis yuav tsum yuav tus kom koj nyiam los yog tus uas ho hlub koj xwb, thiab ho los hlub peb tej niam peb cov laus, ces qhov no yog qhov uas peb pom zoo kawg. Ces thaum ntawd kuv txawm niaj hnub mus tham kuv tus hluas nkauj ntawd lauj. Lub sij hawm ntawd kuj yog lub niag sij hawm uas noj peb caug, yuav luag noj peb caug ntawd. Ces thaum ntawd kuv tus hluas nkauj wb sib tham zoo zoo tas zaj tas zog, tab sis mas kuv tus hluas nkauj no lawv muaj ib tug phauj nyob rau sab teb chaws Amelikas tid. Ces thaum ntawd tus phauj no txawm hais los mus rau kuv tus hluas nkauj ntawd niam thiab txiv lawv hais tias, ua niam dab laug, ua neb tus ntxhais Zib ko twb loj tiav nkauj lawm ces kuv nrhiav ib tug Hmoob Amelikas los rau nws, es nws ho tham seb nws puas nyiam, yog hais tias nws ho nyiam no los kom nws tham tus ntshav, nws ho tham hluas nraug Hmoob Amelikas thiab es thiaj li pab tau nej. Es tias nws ho tham nws ho nyiam no los kom nws tham Hmoob Amelikas, yog ho muaj txoj hmoo sib nyiam los kom yuav cov Hmoob tim no es thiaj li tos tau nws mus thiaj tsis txom nyem. Es kom nws kom tsis tham, yog tias peb nrhiav lawm los ces kom nws tham seb nws ho puas nyiam. No ces tus kuv tus hluas nkauj no txawm, nws niam thiab txiv txawm tias ua li ces thaum ntawd tham tas li ntawd xwb, txog kiag 30 ces thaum ntawd lub sij hawm ntawd mas peb yeej tsis txom txom nyem thiab, tsheb cav los tsuas muaj tsheb cav qub qub caij thiab xwb ces kuv tej hmo kuv kuj mus, tej hmo kuv kuj tsis mus ntsib kuv tus hluas nkauj thiab lauj. Ces thaum ntawd lub sij hawm ntawd ces kuv tus hluas nkauj no niam thiab txiv lawv kuj txawm, ces lawv txawm nrhiav tau ib tug hluas nraug muab Meskas rau kuv tus hluas nkauj ntawd, uas yog lawv tus phauj nyob rau tim Meskas ntawd muab nrhiav los. Ces thaum ntawd tus hluas nraug ntawd txawm hu xov tooj heev tas zaj tas zog nrog kuv tus hluas nkauj tham lauj lub sij hawm ntawd. Ces kuv yeej khib khib thiab kuv yeej mob mob siab tas zaj tas zog thiab, tab sis kuv kuj xav tias kav liam, nws nyob deb deb puag tim ub tias yus yog tus nyob ze, txhua tsav txhua yam yog yus, yus yog tus tau, ces kav liam ces nws tham nws. Tiam sis mas nyob li ntawm kuv tus hluas nkauj thiab kuv wb ces wb yeej sib sib hlub tas zaj tas zog li lauj, wb yeej sib hlub kawg lub siab lub ntsws li thiab. Kuv tus hluas nkauj yeej hais rau kuv hais tias koj ua siab loj thiab, tej niag hluas nraug no ces cov niag laus laus xwb, kuv lam tham ua si lam tham ntxias nyiaj xwb, es koj txhob mob siab thiab koj txhob khib es kuv yeej hlub koj xwb no ces thaum ntawd kuv los kuv kuj xav hais tias tej zaum nws yuav hlub kuv tiag thiab ces kuv txawm cia li kav liam nws tham nws. Ces thaum ntawd los mus lauj, thaum ntawd kuv tus hluas nkauj txawm tsis tau kam yuav kuv lauj, kuv tus hluas nkauj txawm hais rau kuv hais tias koj ua siab loj, ces thaum laus no ces kuv tsuas yog lam tham ntxias nyiaj ua si xwb es koj txhob khib. Es kuv lam tham ntxias nyiaj kom tau nyiaj los rau wb siv xwb es koj ua siab loj loj es wb thiaj li tau nyiaj siv. Ces thaum ntawd kuv tus hluas nkauj txawm cia li tsis kam yuav kuv thiab lauj, nws hais tias koj ua siab loj loj tso, xyoo no ib xyoos tawm plaws rau lwm xyoo wb mam li sib yuav. Lwm xyoo no 30 tag nrho ces wb mam li sib yuav thiaj li. Ces kuv los kuj txawm ua siab loj thiab txawm cia li kav liam ntawd ces nws tham nws. Nws txawm tham tham nws tus hluas nraug Hmoob Meskas no tau thaj tsam li ntawm plaub tsib lub hlis tom qab no lauj. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd txawm hais rau kuv tias me tub, ces koj twb hais tias txog 30 tag nrho koj yuav yuav poj niam ua cas koj ho tsis yuav? Ces kuv txawm hais rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais tias kuv tsis tau xav yuav, cia tawm plaws rau lwm xyoo tso. Tiam sis qhov tseeb vim yog kuv tus hluas nkauj no nws tsis tau kam yuav kuv thiab lauj, ces kuv txawm cia tias kav liam cia lwm xyoo thiab no na. Ces thaum ntawd los mus ces kuv tus hluas nkauj no txawm tham tham tus hluas nraug Hmoob Meskas no, tus hluas nraug Hmoob Meskas no mas yeej laus lawm thiab, koj tias nrhiav hnub nyoog twb yog li ntawm 40 tawm xyoo yuav nkag rau 50 xyoo ntawd lawm. Tiam sis tus hluas nraug no, no ces nws muaj ntsis muaj mob thiab ces nws txawm tsis tau los saib kuv tus hluas nkauj li, nws tsuas yog tias ua hu xov tooj los thiab xwb no na. Wb yeej sib tham thiab sib hlub tshaj plaws li, tab sis kuv tus hluas nkauj ces yeej tham tsawm xov tooj thiab xwb lauj. Muaj tej lub sij hawm uas nws nrog kuv nyob, yus ib puag tsawm nws rau yus lub xub ntiag, nws los li nws yeej tseem tham tsawm xov tooj nrog Hmoob Meskas tham tsawm thiab xwb. Muaj tej lub caij nyoog li tej lub sij hawm yus yeej chim chim tas zog thiab mob mob siab tas zog. Vim tias txoj kev nkauj kev nraug ntawm yus txoj kev hlub los txoj kev nkauj kev nraug thawj thawj zaug ntawm yus lub neej, ces yus chim chim siab thiab mob mob siab kawg nkaus li los tej thaum yus kuj xav tias kav liam, ua siab loj ua puas chawj. Tiam sis mas nws tham tham li no, nws tau nyiaj los nws kuj muab rau yus siv thiab ces txawm cia li kav liam lawm thiab lauj. Ces nws tham li no tus Hmoob Meskas no, nws yeej xav nyiaj ntau ntau kawg los rau kuv tus hluas nkauj li, los rau los pab nws niam thiab nws txiv lawm. Ces ib lub hlis twg mas tus hluas nraug Hmoob Meskas no nws yuav tsum xa nyiaj txog li ntawm plaub tsib puas ham ib phav los rau kuv tus hluas nkauj no li lauj. Ces thaum no kuv tus hluas nkauj no, tus Hmoob Meskas no yeej xav nyiaj ntau ntau tas zog los rau tus hluas nkauj li lawm. Ces tus Hmoob Meskas no yeej hais rau kuv tus hluas nkauj hais tias txawm li cas los nws yeej yuav los yuav tus hluas nkauj no xwb xwb li kom tus hluas nkauj txhob ua siab phem rau nws. Ces nws tus Hmoob Meskas no lub neej nyob rau teb chaws Meskas tid ces nws yeej khwv nyiaj tas zaj tas zog xa los rau tus hluas nkauj no nkaus nkaus xwb lauj. Ces xa xa li no tau kiag los rau ib xyoos nkaus txwm nkaus rau lub 30 uas, txog ntua lub tsiab 30 uas wb sib tham hais tias noj 30 tag nrho ces wb yuav sib yuav ntawd. Ces thaum ntawd tus Hmoob Meskas no mas nws yeej xa nyiaj ntau heev los rau tus hluas nkauj no lawm lauj. Tiam sis mas kuv tus hluas nkauj no los nws muaj ib lub siab xav hais tias yog tias tos tus Hmoob Meskas no los txog es nws ho nyiam thiab ces ntshe nws yuav tus Hmoob Meskas no thiab no. Ces thaum ntawd txog ntua rau lub tsiab 30 xyoo thib ob ntawd ces kuv tus hluas nkauj txawm hais rau kuv hais tias, wb txhob maj sib yuav thiab, kom koj ua siab ntev tos kom txog ntua rau lub plaub hlis los mus rau lub tsib hlis, Es nws tus hluas nraug Hmoob Mes Kas ntawd los saib nws tag ros thaum ntawd wb mam sib yuav. Ces kuv yeej chim chim siab kawg, kuv yeej paub hais tias nws tus hluas nraug Hmoob Mes Kas los txog ces tej zaum nws yuav yuav tus Hmoob Mes Kas ntawd. Ces kuv chim chim siab tas zog, muaj tej lub sij hawm hais ncaj tias yus txoj kev nkauj kev nraug, ntawm txoj kev hlub los yog txoj kev nkauj kev nraug ntawd tej thaum yus tseem muaj txoj kev hlub nrog nws. Los tus Hmoob Mes Kas hu xov tooj los ces nws yeej nrog tus Hmoob Mes Kas tham xov tooj rawv xwb lauj, nws yeej tsis nrog yus hais lus, yeej tsis muaj txoj kev hlub los tsis muaj qhov zoo siab nrog yus li. Ces tej thaum yus ua ua ntawd kuj ua rau yus chim chim siab tas zog thiab, tab sis yus kuj txawm xav tias ab kav liam, yus yog tus nyob ze, txoj kev hlub yog yus tau lawm. Txoj kev hlub los mus rau txoj kev nkauj kev nraug los yog nws lub cev nkauj xwb, yus twb yog tus xub xub tau lawm ces kav liam. Ces kuv txawm cia li ua ib siab kav liam cia nws tham nws xov tooj li ntawd lauj. Ces dhau ntawd los mus txog ntua rau lub sij hawm thaum ntawd mas yog lub sij hawm uas 3 hlis los nkag rau 4 hlis ntawd. Ces nws tus hluas nraug Hmoob Mes Kas no mas txawm tias wb nyob ua ke nruab hnub hmo ntuj los tus hluas nraug no yeej hu xov tooj los nrog kuv tus hluas nkauj no tham tag hnub li lauj. Lub xov tooj ces yeej tsis tso tseg ntawm pob ntseg li, yeej tham raws xov tooj raws txoj xaim pob ntseg xwb lauj. Ces thaum no kuv yeej tu tu siab thiab yeej chim chim siab kawg, tej thaum koj mus nrog nyob ces koj tsuas lam mus nrog nyob xwb, ho nws yeej tham raws xov tooj xwb. Tej thaum niam thiab txiv lawv tsis nyob tag, koj yuav muaj txoj kev hlub nrog nws, koj yuav puag nws los yog koj yuav puag koj tus hlub ces koj lam puag xwb, nws lub siab ces yeej tsis nrog yus nyob li lauj. Ces tawm plaws los mus rau lub 4 hlis kiag xwb ces nws tus hluas nraug txawm hu xov tooj los rau nws hais tias, Zib, kuv yuav los lawm, kuv yuav los saib koj. Yog kuv los koj nyiam kuv no ces wb sib yuav na, kuv yeej xa nyiaj los rau koj ntau heev lawm. Thaum ntawd mas tus hluas nraug Meskas yeej hais rau Zib niam thiab txiv lawv hais tias nws yuav xa nyiaj los qhaib Zib rau, es nws mam li los, ces los txog ces Zib ho tsis nyiam nws thiab ces nws xa nyiaj los qhaib Zib ua ntej vim tias nws tag nyiaj ntau heev rau Zib lawm. Cov nyiaj uas xa los mus pab uas kuv tus hluas nkauj no thiab nws niam nws txiv lawv ces ntshe twb xa tag li ntawm 20 tawm phav dollar lawm no na. Ces thaum ntawd tus hluas nraug no thiaj li xa tau yog uas 5,000 nyiaj dollar ntawd los mus qhaib Zib. Thaum ntawd yog lub sij hawm thaum ntawd yog yuav luag nkag rau lub 5 hlis ntawd. Ces xa cov nyiaj no los txog ntua, ces thaum ntawd lawv ib tug kwv tij Hmoob nyob ze rau ntawm lawv lub zos tom ntej ntawd txawm tuaj mus qhaib Zib lawm lauj. Ces kuv yeej chim chim siab tas zog, tiam sis Zib hais rau kuv hais tias, uas kuv tus hluas nkauj no txawm hais rau kuv hais tias, koj txhob chim thiab txhob mob siab na, lawv qhaib los tsis ua cas. Kuv tsuas lam ntxias nws xwb uas kuv yeej tsis yuav. Kuv yeej pom nws cov duab thiab kuv yeej pom nws lawm, kuv tsis nyiam nws, kuv tsuas lam tham lam ntxias nws kom tau nws cov nyiaj no los siv xwb. Ces thaum no los mus txog ntua rau lub 5 hlis kiag ntawd ces nws tus Hmoob Meskas txawm los ya kiag nyob hoom tim Meskas los lawm lauj. Thaum ntawd ces tus Hmoob Meskas yeej hais rau kuv tus hluas nkauj tias kom kuv tus hluas nkauj thiab nws niam thiab txiv los mus tos nws puag nram rhav nyob hoom nrad. Tiam sis kuv tus hluas nkauj yeej hais rau kuv hais tias kuv mus los kuv yeej mus ncaj ncaj xwb, kuv yeej tsis ua tej siab phem rau koj li. Mas nyob rau ntawm kuv tus hluas nkauj no, hais txog nws txoj kev hlub ces tej zaum yus yuav thawj tug ntawm hauv nws lub neej. Thiab nws yeej nyiam kuv heev, nws xav tias nws yeej yuav kuv thiab xwb ces nws yeej nyiam kuv heev, nws mus los tsis lam mus xwb. Ces txog ntua lub sij hawm ntawd tus hluas nraug Hmoob Meskas no los poob plhawv rau nram rhav nyob hoom nrad ces kuv tus hluas nkauj thiab nws niam thiab txiv lawv txawm mus tos tus hluas nraug no. Thaum lawv mus txog ntua nrad lauj mas lub sij hawm ntawd kuv yeej chim siab thiab kuv yeej mob siab heev, tab sis kuv lub xov tooj ces kuv yeej hu raws rau kuv tus hluas nkauj thiab xwb. Ces thaum lawv mus txog ntua nrad, lawv mus tos kiag tau tus nraug tus Hmoob Meskas ntawd lauj, ces thaum ntawd mas tus hluas nraug Meskas no yeej xa nyiaj los qhaib kuv tus hluas nkauj no ua ntej lawm. Ces tus hluas nraug Meskas no nws txawm hais tias kom Zib thiab nws nkawd mus xauj tsev nyob xauj tsev pw ua ke. Ces kuv tus hluas nkauj no nws yeej tsis kam li lauj, nws yeej tsis kam nrog tus Hmoob Meskas no mus li thiab. Ces nws hais rau tus Hmoob Meskas no hais tias yog tias koj nyiam kuv thiab koj hlub kuv tiag ces wb mus pem tsev tso es mus hais kom kwv tij neej tsa tuaj hais kom muaj qhov txhia rau rau mam li sib yuav. Es nws mas lub cev nkauj xwb, thaum ntawd ces nws mam li muab swb kiag rau tus hluas nraug Hmoob Meskas no yog ib leeg li. Ces thaum ntawd kuv tus hluas nkauj los mus rau nws niam nws txiv lawv thiab tus hluas nraug Hmoob Meskas ntawd thiaj li los puag nram Vias los mus rau pem zos. Thaum lawv mus txog pem zos lawm mas kuv yeej mob siab heev, kuv yeej mus zov rawv thiab xwb lauj. Txawm lawv nyob hauv tsev los kuv yeej nyob puag tom nraum zoov no zov rawv xwb. Hais ncaj hais tias txoj kev hlub los yog kev nkauj kev nraug thaum yus tseem hluas mas mob siab rau yus tus hluas nkauj tshaj plaws. Lub sij hawm uas yus tus hluas nkauj nrog kiag ib tug hluas nraug twg lawm mas yus mob siab tshaj plaws li, noj los noj tsis qab, pw los pw tsis tsaug zog li. Ces thaum ntawd lawv thiaj li coj kiag ib tug kwv tij tuaj nqis tuaj mus hais kuv tus hluas nkauj no lauj. Ces thaum lawv hais hauv tsev mas tus hluas nkauj no yeej tsis kam yuav tus nraug Hmoob Meskas no li os. Ces lub sij hawm tus nraug Hmoob Meskas los txog ntua rau nram Vias ntawd ces tus hluas nraug Hmoob Meskas no nws muab nws cov nyiaj tag nrho rau kuv tus hluas nkauj no nqa li. Ces thaum ntawd los mus hais lauj, ces kuv tus hluas nkauj no tsis kam yuav tus hluas nraug Hmoob Meskas no lauj. Tus hluas nraug Hmoob Meskas no nws hnub nyoog kav tias ntshe thaj tsam li ntawm 40 tawm yuav nkag rau 50 caug xyoo no lawm, tab sis nws tus hluas nraug Hmoob Meskas no no ces ho muaj muaj mob thiab lauj, ces nws txawm laus laus lawm. Tus neeg lub nyoog li kuj tsis siab thiab tsis nkaus tus neeg laus laus lawm, ces kuv tus hluas nkauj txawm tsis kam yuav lauj. Hais npaum li cas los nws yeej tsis kam yuav li lauj. Thaum no ces kuv tus hluas nkauj no niam thiab txiv lawv cem cem kuv tus hluas nkauj tas zog tias kom cia li yuav xwb. Nyiaj txiag luag twb qhia koj tag lawm thiab nws twb xa nyiaj rau koj siv ntau tag npaum no lawm es koj tseem tsis kam yuav nws li cas thiab. Ces thaum ntawd ces kuv tus hluas nkauj no txawm quaj quaj tas zog lauj, nws yeej tsis kam yuav li vim tias nws tsis nyiam tus Hmoob no thiab. Thiab qhov tseeb tiag kuv tus hluas nkauj no nws yeej hlub kuv thiab nws yeej nyiam kuv heev thiab lauj. Ces thaum ntawd mus lawv hais npaum li cas los nws yeej tsis kam yuav li, nws hais tias yog yuav ces nws tuag xwb no ces o, thaum no sawv daws hais los kuj hais tsis tau lauj. Kwv tij neej tsa sawv daws hais los nws yeej tsis kam yuav li lauj. Ces thaum ntawd kuv tus hluas nkauj no nws cia li tsis kam yuav tus hluas Hmoob Meskas no li lawm lauj. Ces lawv hais hmo ntawd ib hmos kaj ntug plaws los kuv tus hluas nkauj yeej tsis kam yuav li. Ces thaum ntawd kaj ntug plaws xwb ces kuv tus hluas nkauj txawm hu kiag xov tooj rau kuv tias kom kuv tuaj, kuv tuaj mus tos nws thiab wb mus ua si. Ces kuv thiaj li sawv ntxov tsees caij kiag tsheb cav tom peb zos ntawd, lub caij ntawd mas kuj yog lub caij tsis muaj hauj lwm dab tsi ua thiab, ces kuv txawm caij tsheb cav nrov les puag tom peb zos tuaj txog ntua nram ntug zos xwb ces kuv txawm hu xov tooj kiag rau kuv tus hluas nkauj. Ces nws tias txawm tuaj kiag pem tsev tuaj txog ntua xwb ces nws txawm hais rau kuv tias mus wb mus ua si. Ces thaum ntawd mas kuv tus hluas nkauj yeej quaj quaj kawg li. Ces nws khawm nkaus kuv xwb ces wb caij kiag tsheb cav ces wb cia li mus ua si lawm. Wb mus ib hnub ntawd ces kuv tus hluas nkauj yeej hais rau kuv tias kuv yeej tsis yuav tus Hmoob Meskas ntawd li na. Kuv niam thiab kuv txiv lawv muab kuv yuam kom kuv cia li yuav tus Hmoob Meskas ntawd xwb, tab sis mas kuv tsis nyiam ces kuv tsis yuav. Ces thaum ntawd kuv tus hluas nkauj no wb mus ua si ib hnub ces thaum ntawd nws niam thiab nws txiv lawv los rau tus Hmoob Meskas no yeej nrhiav tsis tau kuv tus hluas nkauj li lauj. Nrhiav nrhiav lawv yeej nrhiav nrhiav kawg tsis tau ces wb mus ua si ib hnub ntawd. Ces hmo ntawd kuv tus hluas nkauj hais rau kuv hais tias wb txhob mus tsev. Wb mus tsev los kuv paub hais tias kuv niam thiab kuv txiv lawv yuav muab kuv yuam yuav tus Hmoob Meskas ntawd ces wb txhob mus tsev. Ces hmo ntawd kuv tus hluas nkauj thiab kuv wb txawm cia li ua ib siab tsis mus tsev thiab los kuv txawm tsis xa nws mus tsev li thiab, wb txawm mus ua si ib hnub tsaus ntuj no wb txawm mus xauj tsev mab phav pw ib hmo thiab. Ces hnub ntawd los mus rau hnub thib ob ntawd lawm ces wb mam li mus tsev, ces thaum ntawd wb mus txog ces lawv ib txawm cem cem kuv tus hluas nkauj tas zog lauj. Mas lub sij hawm wb mus ntawd ces kuv xa mus txog ntua rau pem tsev xwb ces kuv txawm cia li lem loo tsheb cav rov qab mus lawm. Ces kuv tus hluas nkauj no niam thiab txiv lawv cem cem nws tas zog lauj, ces nws quaj quaj lauj. Kuv los txog ntua tsev xwb ces kuv tus hluas nkauj twb hu xov tooj nrov li rau kuv hais tias kuv niam lawv cem kuv heev li. Yog lawv cem kuv npaum li no ces ntshe kuv mus tuag xwb, kuv tsis nyob tsis ua neeg nyob li. Tiam sis tus Hmoob Meskas no no ces nws cov nyiaj txiag nws muab tag nrho rau kuv tus hluas nkauj no thiab nws ib xa nyiaj los mus ntau heev rau kuv tus hluas nkauj no li lawm. Ces thaum no nws tsis kam yuav tus Hmoob Meskas lauj, ces lawv tu lus rau tus hluas Hmoob Meskas no hais tias lawv tus ntxhais lawv hais tsis tau lawm, tsis kam yuav nws ces kom tus Hmoob Meskas no ua ib siab. Ces thaum lawv hais li no tag nrho xwb ces tus hluas nraug Hmoob Meskas no yeej chim siab heev thiab, tiam sis tus hluas nraug no mas nws muaj phab nyaj ob peb yam rau nws lub cev thiab ces nws yeej chim siab tsis tshua tau thiab no na. Ces thaum no nws chim siab heev lauj, hais tias tus hluas nkauj uas Zib no tsis kam yuav nws ces nws yeej tag nyiaj txiag ntau tas zog rau tus hluas nkauj no lawm. Lub neej nyob rau teb chaws Amelikas tid mas raws li lawv tham mas yeej khwv khwv tas zog tas zog li. Nws tej nyiaj hli tej nyiaj nws khwv tau ces nws yeej xa tag nrho los mus rau tus hluas nkauj no li, rau kuv tus hluas nkauj no li lauj. Yeej xa xa nyiaj los mus pab kuv tus hluas nkauj no niam thiab txiv lawv ua tau vaj tau tsev, yuav tau tsheb thaim tej thaim liaj tib si li lawm. Ces thaum no yuav hais kom tus hluas nkauj no them cov nyiaj rov qab los kuj tsis muaj ntaub muaj ntawv qhov twg ces kuj hais tsis tau li thiab lauj. Ces tus Meskas no chim chim siab lauj, ces nws cia li xab lauv lauj. Thaum tus Meskas no xab lauv lawm ces o, kuj yog txaus ntshai tas zog thiab. Ces lawv thiaj li coj tus hluas nraug Meskas no mus hoo mom puag nram Vias ces coj mus hoo mom nrad. Coj mus kho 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 tau muaj uas li ntawm yog luag ib vas thiv ntau los rau ob vas thiv ntawd ces thaum ntawd tus hluas nraug no mas raws li zoo li rov qab zoo zuj zus tuaj lauj. Ces tus hluas nraug no yeej chim siab heev, ces thaum ntawd tus hluas nraug nws hu xov tooj los rau kuv tus hluas nkauj Zib no mas nws hu xov tooj los ces nws chim chim tas zog. Ces nws hais tias Zib, cas koj yuav siab phem tag npaum li, es koj yuav muab kuv dag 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 los tas ntuj li no, kuv nyiaj txiag 100 rau yam poob tag rau koj, es koj yuav mus txawj dag kuv tag npaum li, koj twb tsis muaj lub siab hlub kuv tiag es koj yuav mus dag kuv ua dab tsi? Kuv tej nyiaj txiag kuv khwv tau ib hnub ib, kuv khwv tau npaum li cas los kuv xa tag nrho los rau koj. Tsis hais kuv khwv tau pes tsawg kis koj tias xa qhov no los, los koj tias tsis txaus kom xa ntxiv. Kuv xa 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 nyiaj los rau koj txog tas ntuj li no kuv los txog koj tseem tsis kam yuav kuv thiab, koj yuav mus siab phem tag npaum li. Koj siab phem npaum no rau kuv tab sis yuav npam koj lauj, yog hnub twg kuv rov qab lawm ces kawg npam koj lauj. Ces thaum ntawd tus Meskas no ces cem kuv tus hluas nkauj tas zog thiab lauj, ces nws txawm cia li rov qab nce nyob hoom mus rau teb chaws Amelikas lawm no na. Thaum nws mus txog teb chaws tid lauj no ces thaum ntawd nws txawm chim chim siab ces mus txog tid nws txawm mob mob lauj, nws txawm mob mob ces nws cia li mob los hais tias mob a mob phaj ntawd ces thaum ntawd nws cia chim chim siab chim dhau qhov chim ces nws cia li mus ib tug neeg uas mob a mob phaj no ces yog chim chim ces mus tsis tau qhov twg lauj, ib ce tuag tag ces nyob hauv saum lub laub lawm xwb lauj. Ces vim yog txoj kev chim siab thiab chim siab rau uas kuv tus hluas nkauj no. Ces thaum ntawd kuv tus hluas nkauj wb, tus Hmoob Amelikas no rov qab lawm ces kuv tus hluas nkauj wb thiaj sib sib tham tau muaj ib hlis tom qab no xwb ces wb txawm cia li sib yuav. Thaum ntawd kuv yuav kiag kuv tus hluas nkauj no, wb los mus sib yuav los mus ua ib lub neej. Wb sib yuav kiag tau xwb ces thaum ntawd mas kuv tus hluas nkauj no nws yeej ntxias ntxias tus Hmoob Amelikas no, ces nws yeej tau tus Hmoob Amelikas cov nyiaj ntau ntau thiab lub sij hawm ntawd ces nws kuj coj mus faj ua nws npe thiab ces nws kuj tau nyiaj. Thaum ntawd yog ntxias tus Hmoob Amelikas no cov nyiaj nyob hauv mas ntxhi kiag lub sij hawm ntawd mas twb tau yog 10,000 dollar nyob rau nws tus mas ntxhi lawm. Ces thaum ntawd los wb sib yuav kiag tau ces kuv niam thiab kuv txiv lawv los lawv kuv cov tub, peb cov tub los yog peb cov tub kuj coob coob peb leeg thiab ces tib co muaj poj niam tub siav tag thiab xwb lauj. Ces kuv txawm hais rau kuv niam thiab kuv txiv lawv hais tias wb yuav tawm tsev. Wb nyob los cov tij laug lawv coob coob thiab ces wb cia wb tawm tsev. Ces kuv niam thiab kuv txiv lawv hais tias kav liam, yog tias neb ho tsis nrog peb nyob neb ho yuav tawm tsev, neb yuav nqis tsev los neb nqis neb no ces thaum ntawd kuv poj niam wb sib yuav kiag tau thaj tsam li ntawm peb lub hlis los mus rau plaub lub hlis xwb ces wb txawm cia li nqis tsev lawm na, wb txawm tsis nrog kuv niam lawv nyob lawm, wb txawm nyob wb lawm. Thaum wb ua tau tsev kiag ces wb txawm nyob wb lawm. Los mus rau ib xyoos tom qab ntawd ces wb kuj muaj ib tug me nyuam lawm thiab lub sij hawm ntawd. Ces txawm hnov uas kuv tus hluas nkauj no tus phauj lawv hu los hais tias, koj niag qub hluas nraug uas thaum ub koj dag dag ntawd nws los txog koj tsis kam yuav ntawd nws chim chim siab rau koj tas zog ces nws txawm mob mob ces nws cia li tuag lawm. Mas nws chim siab rau koj tshaj plaws li, nws yuav tuag los nws tseem hais tias nws chim siab rau koj heev qhov uas koj dag nws. Es nws koj dag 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 nws, nws tej nyiaj txiag ib puas tsav yam poob tag, nws tus niam loj los nws muab nrauj tag, thaum kawg nws los tuag nws txom nyem tshaj plaws, txom nyem tshaj plaws li. Los tham tham li ntawd rau kuv poj niam lawv ces thaum ntawd nws kuj txawm cia li kav liam ntawd lawm. Ces wb nyob li no tau los mus rau tom qab no, ntshe ua li tej laus hais ntshe txoj kev npam kev khaum poob los rau lawm thiab los cas. Hais txog txoj kev niag txoj niag kev uas yus yuav mus dag luag lwm tus los yog yuav mus ntxias luag nyiaj noj ntawd yog ib txoj kev uas nws muaj txoj kev npam kev khaum loj tas zaj tas zog. Yog yus tsis hlub luag tiag, yus tsis nyiam luag, yus txhob dag luag, muaj txoj kev npam loj. Ces dhau no los mus kab hais tias ntshe yuav tau thaj tsam li ntawm ib lub xyoos ntau ntawd, ces ib tug me nyuam ntawd twb muaj hnub nyoog thaj tsam li ntawm ib xyoos lawm. Ces kuv poj niam thiab kuv yeej sib tham hais tias wb tsis txhob yuav me nyuam tuab tuab, vim tias yuav me nyuam tuab tuab ces yuav txom txom nyem thiab ces txhob yuav me nyuam tuab tuab tuab. Ces lub sij hawm ntawd mas peb yeej ua ib daim niag liaj nyob tsis deb ntawm tsev, peb qhov liaj ntawd nyob kuj tsis deb ntawm tsev ntawd ces yeej ua lub niag tsev teb rau nrad, tsev rau nrad ces lub caij uas ua liaj ua teb ntawd ces peb yeej mus ua tsev, peb yeej mus pw nram teb nrad ua liaj tej. Ces nyob rau xyoo ntawd kuj yog txog ntua rau lub niag caij uas ua liaj lauj. Ces thaum ntawd uas kuv niam thiab kuv txiv lawv los mus rau peb yeej mus pw nram riam teb nram liaj nrad los mus ua teb nrad. Ces peb qhov liaj no ces kuv txiv lawv yeej muab faib rau peb sawv daws cov tub ib leeg ib qho lawm lauj. Ces nyob li ntawd kuv poj niam wb ces wb kuj mus tau lub nyuag tsev lawj ua tsev teb tsev lawj rau tau mus nkaum tshav thiab tau mus pw ua teb tej. Ces nyob rau hnub ntawd kuv poj niam thiab peb pw nram teb tab sis mas hnub ntawd lawv kuj muaj cov kwv tij lawv xiam nyob rau hauv peb zos ces kuv txawm hais rau kuv poj niam hais tias, Niam lawv sawv daws kuj nyob nram teb no ces koj pw nram teb no es kuv mus pab yawm kwv tij lawv, tsaus ntuj ces kuv los mus pab lawv pem no, tag kis kuv mam sawv ntxov tuaj. Ces thaum ntawd mas kuv yeej yuav tau, wb yeej yuav tau cia roj av muaj li ob thawv thiab coj mus tso rau hauv qab ntawd, kab tias ntshis li ntawm 20 lib ntawd coj mus tso rau hauv qab tsev teb ntawd. Ces thaum ntawd lub caij ntawd kuj yog lub niag caij peb yeej tab tom thaim liaj ntsis liaj lauj, yuav cog nplej ntawd. Ces kuv txawm los mus rau pem zos ntawm rhuav kuv tus poj niam lawv nyob rau nram teb nrad, ces thaum ntawd lawv yeej rauv taws loj loj tas zog rau saum tsev lawj ntsawm lauj. Ces kuv poj niam thiaj los rau kuv tus me nyuam nkawd txawm pw lawm, txawm pw tsaug zog lawm ho txawm rauv taws tshauv dej rau ntawd. Ces nkawd pw mas kuj tsis paub tias yog ua li cas li thiab, tus cov hluav taws lawv rauv taws no txawm cia li poob ntawm lub tsev taws ntawd los mus rau hauv qab txag hauv lauj. Hauv qab txag ntawd no ces wb kuj txawm txev ib co niag taws rau hauv thiab txawm muab lub niag uas taub roj ntawd coj mus tso rau hauv qab ntawd, vim tias thaim liaj ib hnub los ces muab lub ntshiab thaim coj los nraws rau hauv qab tsev teb ntawd ces muab cov niag roj rau hauv qab ntawd lauj. Ces nkawd txawm cia li pw tsaug zog lawm, ces thaum ntawd cov taws no txawm tsis paub tias yog li cas thiab, lub caij ntawd los muaj muaj ntsis muaj cua thiab, nyob rau peb sab uas toj siab no ces muaj muaj cua thiab lauj. Ces cov hluav taws no txawm cia li poob saum lub tsev ntawd los mus rau hauv qab ces los mus kub kiag taub roj lauj. Thaum kub kiag taub roj los ces taub roj los lub taub roj no to ces cia kub kiag nrov poog los mus lauj. Thaum no ces cig loj heev lauj. Ces kub kiag tom tus taw ntaiv los mus ces nrov voog los mus ces kub kiag lub tshiab thaim ces cig loj li loj lauj. Ces kuv tus poj niam thiab los rau kuv tus me nyuam nkawd mas nkawd pw nrad ces yeej kaum vij tsam tib si. Niag lub caij ntuj nag no los teb chaws toj siab no mas niag no no tas zog thiab ces nkawd txawm kaum vij tsam thiab vov pam zoo thiab lauj, tsaug tsaug zog thiab ua teb hnub sab sab thiab ces txawm tsis nco qab uas faj li thiab lauj. Ces tos nco xwb tias hluav taws twb muab lub tsev no kub hnyiab thaiv tag nrho ces thaum ntawd txais nkaus los mus rau lub vij tsam los cov pam lauj. Ces thaum ntawd kuv tus poj niam mam li hnov dheev ces o, thaum ntawd cig loj ces twb hluav taws twb kub kiag daim pam los mus kub kiag nkawd lawm. Thaum kuv tus poj niam no ces cov khaub ncaws kub hnyiab tag nrho. Ces tus poj niam mam li khiav saum lub tsev los mus ces yeej kub hnyiab tag li tus me nyuam, kuv tus me nyuam ces kub hnyiab tuag kiag rau saum tsev ntshaw lawm lauj. Ces kuv tus poj niam mam li khiav saum tsev saud tib plhaw saud los mus ces o, thaum no ces lub tsev teb twb kub hnyiab tag ces tus poj niam no kub hnyiab tej khaub ncaws tej kub hnyiab tag, plaub hau tej lub cev kub hnyiab tag ces thaum no ces kuv niam lawv pw ze ntawd lawv mam li uas hnov qw ces mam tuaj saib ces thaum ntawd ces lub tsev teb kub hnyiab cig loj li loj xwb lauj. Ces thaum ntawd lawv mam li qw lawv mam li khiav tuaj txog ces kuv poj niam ces kub hnyiab tag ho tus me nyuam ces twb kub hnyiab tuag saum tsev lawj lawm lauj. Ho nyob li kuv tus poj niam ces kub hnyiab tag tiam sis nws ho dhia tau saum tsev lawj los mus rau nram qab tsev nrad. Ces thaum ntawd kuv niam thiab kuv txiv lawv nyob ze lawv mam li hnov ces lawv mam li khiav tim tuaj txog ces kuv tus poj niam twb kub hnyiab yuav tag lawm, plaub hau tej kub hnyiab tag, khaub ncaws ces kub hnyiab los rau tawv nqaij tag. Thaum ntawd ces tej nqaij ces tev ib daig ib daig xwb lauj, tej los mus tej pob ntseg los mus rau tej ib ce los mus tej uas hais ncaj tias poj niam tej pob tw los mus kub hnyiab tag li lauj. Ces mas lawv mam li khiav los mus hais kuv pem zos thiab peb mam tuaj txog ces kuv poj niam ces twb kub hnyiab tsis zoo yuav tag li lauj, tshuav txoj sia ntuj ntoos xwb lauj. Ces peb thiaj li coj mus hoo mom, peb coj kiag thauj kiag los mus txog ntua nram hoo mom xwb ces lawv kuj muab tshuaj rau, lawv kuj nkaug tshuaj ces lawv muab xa kiag rau nram hoo mom loj lauj. Ces kuv coj kuv poj niam los mus kho rau nram hoo mom loj nrad tau thaj tsam li ntawd ib lub hlis los kuv poj niam yeej tsis zoo li, yeej yog mob hnyav zuj zus tuaj li lauj. Ces mob mob li ntawd ces tsis zoo lauj, ces kuv poj niam cia li tau tag lub neej txoj sia lawm. Yog muab tham los mus ces ntshe tej zaum txoj kev npam kev khaum no poob los rau kuv poj niam. Luag hais tias ua neeg nyob koj tsis txhob ua tus neeg siab phem siab lim hiam, koj twb tsis hlub luag tiag koj ho mus ntxias luag nyiaj. Txoj kev khwv luag khwv npaum li cas, nyiaj txiag ib puas tsav yam luag xav tag nrho los rau koj. Thaum tus Hmoob Meskas no nws yuav rov qab mus tsev, nws yeej hais tau ib lo lus tseg hais tias, koj siab phem diam rau kuv, tab sis mas yog muaj ib hnub twg kuv tuag lawm no ces koj kawg tau tuag lawm kuv qab. Vim yog koj lub siab phem dhau lawm, koj tau dag kuv los txog tav ntuj li no. Kuv tej nyiaj tej txiaj kuv khwv tau npaum li cas los kuv xa tag nrho los pab koj niam koj txiv, xa los pab koj, kuv ntshai tsam koj txom nyem, tsam koj tsis tau noj tsis tau hnav. Es kuv nim xa ua ntxeev ua nphau xa kom tag txhua tsav txhua yam, kuv tej nyiaj txiag xa kom tag rau koj, es tsuas kuv tsis tau noj los tsuas koj tau noj, tab sis koj siab phem diam os. Yog muaj ib hnub twg kuv mus txog los yog kuv lub txoj sia tu lawm ces koj kawg tau caum kuv qab xwb xwb li. Yeej tau hais li ntawd tseg lawm. Ces thaum no kuv tus poj niam no kho kho tsis zoo lauj, ces nws txawm cia li tau tuag lawm lauj. Ces peb thaum los mus txog tsev xwb ces peb thiaj coj los mus ua dab ua qhua. Tiam sis nyob rau lub sij hawm thaum kuv tus poj niam no tsis tau tuag mas wb pw lub sij hawm ntawd mas yog lub sij hawm nws tus hluas nraug Amelikas ntawd tuag tim Amelikas no na. Wb pw mas nws yeej npau suav hais tias tus hluas nraug Amelikas no niaj hmo los cab nws kom nws cia li nrog nws mus xwb, ces coj nws mus hais plaub hais ntug vim tias nws siab phem heev, yeej npau suav li ntawd. Ces los mus thiaj muab kuv tus poj niam no coj los mus pam tag lauj ces txoj mus zais tag. Thaum ntawd ces cov niam cov txiv sawv daws yeej hais tias ib txhia lawv yeej hais tias, ntshe yog txoj kev npam lauj, ntshe yog npam es thiaj li zoo li no. Vim nws tau dag tus Amelikas no, ua rau tus Amelikas no dag nyiaj poob nyiaj ntau ntau tas zaj tas zog rau nws lawm ces tus Amelikas no chim chim siab kawg nkaus rau nws li lawm no na. Es ntshe txoj kev npam no poob los rau thiaj li ua rau, thiaj ua rau nws tau tuag li no lawm. Es yog li ntawd peb ua neeg nyob koj yuav tau ua tus neeg siab ncaj ncees, yog tsis hlub luag tiag koj tsis txhob dag luag nyiaj noj. Es koj muab luag dag dag los txog tom ntuj li no koj ho tsis yuav luag, nyiaj txiag luag poob ntau li ntau rau koj, tiam sis thaum kawg koj ho ntxeev siab tias koj tsis yuav. Qhov no yog ib txoj kev npam loj tas zog rau koj li na. Ces thaum kawg lub neej ces los xaus rau txoj kev uas tsis zoo zoo li no. Es yog li ntawd zaj dab neeg los zaj neej neeg uas tham txog txoj kev npam kev khaum los yog tus neeg lub siab phem siab lim hiam, tsis hlub tiag tseem yuav dag luag poob nyiaj poob txiaj ntau ntau tas zaj tas zog rau yus ntawd kuv muab tham los rau peb sawv daws tau mloog ua kev lom zem los xaus li no xwb. Qhov twg ho zoo no los peb ho khaws coj mus tsim kho peb lub neej, ho yog qhov twg ho tsis zoo no los kom muab tso pov tseg mus. Es thov ua tsaug ntau ntau rau tus phooj ywg koj tseem muab koj zaj neej neeg los yog koj lub neej sau tuaj rau kuv tham li no thiab thov ua tsaug rau koj foom lo lus zoo rau koj kom koj ho tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb. Thiab thov foom lo lus zoo rau peb tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus soj qab los nrog kuv mloog kuv cov dab neeg no kom tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb, khwv nyiaj khwv txiaj los kom tau los puv hnab, ua dab tsi los kom tau raws lub siab nyiam, kom tsis txhob ntsib mob, tsis txhob ntsib mob ntsib nkeeg xwb es peb ho mam li sib ntsib dua nyob rau lwm zaj dab neeg, sawv daws ho nyob zoo.